cierta importante misión? Sí, todos son muy exóticos y tuve que esperar una enorme fila para comprarlos, así que ten cuidado. No te preocupes, lo haré. Ay, ¿qué haces? Si rompes ese huevo, tendré que esperar un año para poder comprar otro. ¡Guarden silencio! Me alegra que Rex se recupere de su cansancio. Los niños deben dormir mucho para crecer grandes y fuertes. En ese caso seré enorme, ¿cierto? Entonces, si Paris y Gabo siguen durmiendo como lo hacen ahora, ¿se imaginan todo lo que van a crecer? Doblaje hecho en México por AF de Just Listen.